Kasus pembunuhan berantai yang misterius telah merajalela di Pasar Hantu Gunung Lawu, menciptakan atmosfer ketakutan yang mendalam di kalangan penduduk setempat. Korban-korban yang tak berdosa ditemukan dengan tanda-tanda penyiksaan yang mengerikan dan simbol-simbol aneh di dekat mayat mereka, menimbulkan spekulasi tentang kemungkinan ritual atau kejahatan terorganisir. Para petugas kepolisian bekerja keras untuk menemukan pelaku yang tidak terlihat, tetapi kasus ini semakin rumit seiring dengan kemunculan saksi-saksi yang mengklaim melihat bayangan-bayangan misterius atau suara-suara aneh di malam hari. Dalam suasana tegang yang merayap, masyarakat berusaha untuk menjaga diri mereka sendiri dan orang-orang yang mereka cintai sambil berspekulasi tentang apa yang sebenarnya terjadi di tengah-tengah hutan Gunung Lawu yang gelap dan mistis.